dans la forêt, une gare où ne passent que des trains de spectres. Les quais sont vides, les horloges muettes, il est toujours trop tard. Il y a une chambre blanche, une porte où frappe un homme sans visage. La gravire use les nerfs, un dément s'agrippe entre ciel et terre. Il y a un enfant cruel qui nous fend le cœur, la douleur en est éternelle. Il y a au fond d'un trou une bille rouge qu'un écolier du bout de l'ongle bouge. Visage, reconnu enfin, pourtant insaisissable. Ombre blanche, mon immortel. Adieu, belle compagne, aux bouches blondes, aux gorges lourdes de moisson, au ventre d'auberge tendre. Adieu à vos ombrages. Voici le temps des sentiers solitaires entre le roc et la brûlure. Rude saison, sur nos douleurs s'épuisent les piètres onguents de la mémoire. Retourne-toi avec l'enfant qui tient dans ses bras un chat noir et te regarde. C'était toi. C'était encore toi. Mais au fond de quel gouffre? L'enfant amasse les branches. L'homme les brûle. Du bout de son bâton, le vieillard écrit dans la cendre le nom secret de Dieu, l'alphabet des ombres. Avec un souffle de tempête, poitrail fumant, crinière déployée, sabots de feu, il nargue l'horizon, laissant sur nos sentiers des traces péremptoires. Vers quel pays sauvage, quelle terre inconnue vont-ils porter la flamme? Pour dire quoi? Quel message tirer des gouffres et déployer, enfin, brûlant dans la lumière? Sur l'autre rive, brûlent des feux dans le brouillard et des sorcières nues dansent sous la lune. Nous vous menons, enfants rêveurs, vers une terre de prodiges, de mirages, de sortilèges. S'il faut toujours marcher, c'est dans la peur du gel, du silence immobile, de l'extinction des astres. Pourtant, une voix souffle. Lève les yeux. Dans la fissure des nuées, lui, encore faiblement, l'unique étoile. Page du livre noir. C'est sur le livre noir d'un ciel d'orage qu'une main brusque, assurément de feu, écrit en lettres sibyllines la prophétie. La terre, assurément, est au plus noir. Sous les lampes saisies d'un lourd sommeil, seul veille encore le guetteur obstiné. Que le guetteur s'attarde, qu'il persévère, qu'il s'acharne à saisir les mots pressants d'une langue de flamme. La page à peine lue, le livre sur l'énigme se referme. Parfois tu te détournes et tu sembles oublier. Souviens-toi. Garde les yeux ouverts et la pensée, car d'autres tueurs, dans le secret de l'ombre, se préparent. Les barbus, ils ont inventé Dieu. Ils ont fabriqué Dieu. Comme on fabrique un coutelas, un sabre, un poignard, un revolver, une mitrailleuse. Dans leurs mains meurtrières, ils ont pris Dieu et le rire aux lèvres, massacré ceux qui doutaient, contestaient ou refusaient. Puis, dans ce champ de ruines, ils se sont entretués avec rage. Racines noires, géantes, qui partout serpentez dans le corps profond de la terre, vous perpétuez la violence et la mort. Lorsque sous la poussée jaillit de vous une forêt funèbre, soudain grouillent dans les futaies des troupes d'assassins. Et les voici vainqueurs qui tranchent et saccagent, proclament leur royaume. Nul ne parvient jamais à vaincre le carnage, ni le fer, ni l'acier, ni les mains ouvrières, ni la pensée des sages.